Kasoka Mika Democratic Alliance 2 kamlong gabayat bay nanti Henry ka don gajing dukaman sema na padang giprok badon hapo jongka kasang United Democratic Party kawai nagi prok bahetam haga MDA-2 klamat gajing mata na mala keno baka NPP kabayalam mi kasoka kam sengap kam syasko satia kamtam haden baka yok lai pa arngot ki MLA katkum ketrong kebor nagi UDP layo jingtip bakal banang yak kisi ke NPP kelanang lekmeng lehe hagen Konstitwensi ki bami kemat ki MA ke UDP tu katolong kebor ka ongba la kena bagi UDP ke NPP kam sengap ya ke MA ke UDP wat hagi Konstitwensi bami kemat ke UDP bat ke NPP ka thom na phang ha bakal thung ki beri lajong haki blok komiti bat ka aikam kontrak tang ki beri lajong klem daya slok lang ki MA ke UDP bat kiniram ke NPP hari Konstitwensi jong ke UDP ki kam don bor ban ki MLA ru ban ice cream ban le ya gini ki kam katolong kebor ka ong ban don ki MLA ke UDP ki bas pitar ikan ni bagi kwa ban mi no ni soka handai kim la le na mala keno ba om don bor hakmat kini ram ke NPP kajing huri hura pok UDP hapdeng ki MLA ka nang penyo bor ki NPP ban om syashkor than ya ke UDP katolong kebor ka ong ba ki don kini ram ke UDP ki basngau baka jingklan ke Voice of the People's Party kan kam yarap nama ke NPP ka ting tang ya ke WPP laban kedau baka UDP ka don ka arngut ki MA hagaing dobar ke bahan rupungut kat ba ke NPP ka don live arngut hadin bagi MA na ka PDF at Kongres galek yeso bat ka hadin ke election baden